Hanya hai tabuk te wasa busa khoroksa nili drama dawi butharjakmani mamla kasai phajuka. Hanya hai bihi kubun chwlabai chasima tongmani pore nijini busanyo nili drama dawi butharmani mamla kasai phajuka. Norok nire dram ni mung khwnakanya norok muthumana Uttar Pradesh ni Meerut ni Sorab Muskan ni kokno. Khoroksa bihi Muskan bahai bini hamjangma chwla Sahil bai milugui bini bwsai sorobno bwtharwi nili drama dawi cement bai galugui bwtharmani mangpili pura barono kwlerumani apathumu kaisa jotoni bwkhao no mutu phaio. Kintu tabuk hanya hai taisa nili drama bwsani dawi bwtharmani mamla kasai phaikya. Tabuk khungakhai Rajasthan ni Alwar ni patimung. Saimangka Rajasthan ni Alwar o khoroksa bihi bini hamjangma chwla bai milugunyo nijini bwsanyo nili drama dawi bwtharwi somruwi kwlangmani kaisa mamla kasawi phaikya. Hadikai salainimon twi kisa kok dorong nai tongdi ani channel o paisa. Saimangka Rajasthan ni Alwar o je case kasai phaimani aro bwthajaknai bwsani mung wngkha Hansraj Urf Suroj tei bihini mung Sunita Urf Lakshmi hinui chwng koktwmani bisingtwi saimangkha. Tei je chwla bai bihi Lakshmi chasimai tongo chwla ni mung wngkha Jitendra hinui chwng saimangkha. Saimangkha Hansraj bai bini bihi Lakshmi borok mool rupe Uttar Pradesh ni hinui. Tei borok Rajasthan ni Alwar o kaam ni twi tongwi mani kaisa nokbar nogo. O nokbar ni malik ni bwswla Jitendra banya Hansraj ni bihi Lakshmi chasimai tongo hinui tabuk koktwma rogo kasawi phaikya. Saimangkha salsa bongni nok malik Jitendra ni buma sato thangmani tei sat ni simi kaisa bahai mwnam bo manmani. O bahai mwnam manui bo sato thangnai naikhaino nukha kaisa nili dram berajak. Amono nugui bo police no khobor rwkha tei police phaiwi o nili dram no khulukhaino kaisa mang kwthwi sokjak nokhorwi phaikya. Mang kwthwi no nukhaino bongni nokbar ni malik siniui thangkha je amo bongni nogo bara tongnai Hansraj ni hinui. Tei bini bihi bo jorao kwmajak tei bongni bwsa khoroktham bo kwmajak. Tei je bara malik ni bwsajwla bo Jitendra bo afuru nokni kwmajak. Ulo police judge patal khaimani pore hingkhe saimangkha Hansraj no bwtharnai tei keboya bini bihi Lakshmi bai bongni bara malik ni bwswla Jitendra hinui koktwma rogo kasawi phaikya. Ulo police borok no kaisa itbata ni hote thangwi romwi naharkha. Ulo romwi naharjakmani pore bwtharjaknai Hansraj ni 8 bosorni bwsajwla sai khwnarwkha. Salsa borok bini ama bini babu tei bini uncle Jitendra borok khoroktham khai salsa borok bongni nogo chowak nunglaimani. Tei chowak nunglathini bupha Hansraj chowak phegwi buma no bunani nangkha. Ulo buma no bumani nungmani pore bini buma bai bini uncle Hansraj o chwrai rok no thudi hinui dakiui ohormani pore borok bini babu no bwtharwi rwkha hinui bo koktwma thumnai rok no sai khwnarwkha. Tei o chwrai 8 bosor chwrai sai khwnarwkha jephru bo phungo bwsawi nugui khe bini babu no bini babu chuki kwlaijak tei bini ganao bini ama bai bini uncle Jitendra bo bujajak. Tei bo nukha bini ama song twi tamani kaisa nili drama bini babu no dawi tonwi rwmani tei afuru bo bini ama no swngkha je norok tamo khai hinui. Jorao buma sai khwnarwkha je nini babu thwi thangkha hinui buma samani pore hwnkhe bini uncle bai bini ama bini babu no nili drama dawi somruwi kholobwi rwkha hinui o 8 bosorni chwrai Hansraj ni bwsajwla sai khwnarwkha. Puilao nili dram no kitchen nogo tonwi mani ulo sato twlangwi tonwi rwkha hinui o 8 bosorni chwrai sai khwnarwkha. Ulo Jitendra bini ama Lakshmi tei borok chwrai khoroktham twlangwi kharwi thangkha hinui bo sakha. Borok itbata o kharwi tongwi khekhai o itbata tangma jaga Hansraj ni sinijak kwbangma borok tongma bai. O dollok police no phone khaima bai police rok thangwi Jitendra tei bini hamjakma bwrwi Lakshmi Hansraj ni bihi borok khoroknwi no thangwi itbata ni hote romwikha hinui o 8 bosorni chwrai Hansraj ni bwsajwla sawi khwnarwkha. Gwnarok nugui mankhana haino hai taisa bwsai bwtharjak jukha hamjakma chwla bai milugui nili drama dawi.
hingkai norok o video nugui bahai tongjaka jodi no ani channel no chajakai like subscribe share khai di mudi hai tebo kotal kotal video rok manani bagui.